Eto David, yn illydd gwabr goffa dan i Lywen, llyngwrched y mawr ti. Sut ydych chi'n teimlo ar ôl camu oddi ar y llwyfa yna? Mae'n rhyddhad. Oedd hi'n braf iawn clywed y feirniadaeth a'r ganmoliaeth. Dwi'n meddwl bod nhw wedi mynd chydig bach dros mewn llestri, ond oedd hi'n mor braf gweld bod nhw wedi gwerthfawrogi gybio ni'n trio wneud efo'r nofel a wedi cydymdeimlo efo'r brofiad hefyd. A mae'r nofel yn bylydref, mae'n sôn am dy brofiadau personol di yn mynd i Fanceinion i gael triniaeth am 6 wythnos. A ti'n chi sôn ychydig am pa mor anodd oedd hynny? O ti'n goffa bod yn yr ysbyty oedd hi wrth y deulu ifanc? Pa fath o brofiad oedd hynny? Ie, reidio therapi oedd y oedd ond y 10 munud bob dydd, ond oherwydd yr gwahanol arbenigedd sy'n bod o fewn y gwasanaeth iechyd, o'n i'n gorfod bod yn Manceinion. Wrth gwrs, dyna lle y driniaeth orau gael. Ond fi oedd yn anodd, o'n i'n gorfod mynd i aros am nosweithiau yn yr wythnos mewn gwestai rhad y Manceinion. Oedd baich ar lisa edrych yn ôl casu, yn fogan bach ni, dan blwydd oed oedd hynny yn andros o drwm. Ac o'n i'n teimlo wedi deithio. A mae'r profiad yn ddigon gwael beth bynnag. Mae o'n sicrhau'r egni allan o'n chi mewn dod y blinder mawr chi. A mae o hefyd yn tynnu'r dynoliaeth allan o'n chi. Wedyn eisiau sgwynu'r nofel fel bod fi'n cael rhywbeth eitha safadwy i gofnodi'r profiad, fel bod o ddim wedi mynd yn wastraff. A gobeithio bydd o'n help i bobl eraill sy'n mynd drwy'r therapi hefyd. A mae hwnnw wedi bod yn help i ti i droi rhywbeth drwg falle, i rhywbeth credigol. Sut oedd hynny i fynd ati? Oedd yn rhywbeth naturiol o ti eisiau neud? Oedd, o'n i ddim eisiau gwastraffu'r cyfnod yma o 6 wythnos oedd gynnau. O'n i eisiau gwneud rhywbeth credigol. O'n i eisiau cyfuno ffaith a ffuglen er mwyn trio gwneud rhywbeth arloesol, rhywbeth dyfeisgar mewn llenyddiaeth Gymraeg. Achos dwi'n meddwl bod yna berig yn i fynd i rych, bod yna berig bod yna stasis mewn llenyddiaeth Gymraeg. Bod yna gyfnod yn dechrau'r 90au er enghraifft, fel bod enillwyr rhyddiaeth yr Steddfod Genedlaethol yn torri tu newydd, yn creu math newydd o lenyddiaeth. Dwi'n meddwl bod ni angen cyfnod tebyg eto, a fyswn i'n licio helpu i greu cyffro newydd, i greu dyfeisgarwch newydd yn lenyddiaeth ni. Felly mae'r nofel yma yn rhywbeth ymgais i dorri tu newydd, wedyn? Ydy, hynny ydy. Dydy hi ddim confensiynol. Mae yna elfennau hunangofiannol cri, mae yna elfennau ysgrifol cri, mae yna adolygiadau yn rhan o'r deud, ond hefyd mae yna thriller, mae yna nofel am, mae yna stori am blot termysgol yn rhan o'r nofel. Mae yn dilyn ffurf, nid dyddiadur fel y cyfrif, ond mae bob digwyddiad wedi i fframio gwmpas y triniaethau, y 10 triniaeth yr 20 yna eisiau fod i derbyn. Ac felly, dwi'n gobeithio bydd o'n brofiad newydd, nath y beirniaid, i chymharu i hi efo nofela o Ewrop. Allai'n dweud bod fi'n ddigon sgedig i allu dweud ydyn nhw'n dweud y gwir ei peidio, ond mae'r ffaith i bod nhw yn gweld rhywbeth sofistigedig, yn gweld rhywbeth eitha deallusol, ond eto dallanadwy ynddi hi, yn rhywbeth sydd ddim plesio fi, mae'n rhaid i ddweud. A ti eisoes di ennill y goron yn 2014, os yna bwriad i fynd am rhywbeth? Unrhyw prif ofer arall? Dwi'n meddwl sa felly fi'n ymddeol. Quit well I'm ahead. Dwi'n meddwl sa felly fi'n ymddeol.